Кӗрен парӑс лагерь ҫулленех Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи чӑваш ачисене йышӑнать. Ку смена ыттисенчен расна. Ачасене тӑван чӗлхепе хитре те тӗрӗс калаҫма вӗрентеҫҫӗ, культурӑпа, авалхи йӑла-йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал 11 регионтан алла яхӑн ача килнӗ. 2004-мӗш ҫултан пуҫласа кӑҫал тӑххӑрмӗш хут Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне пурнӑҫласа Чӑваш наци конгресӗ, Вӗрентӳ тата культура министерствисем Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш ачисене лагере йыхравланӑ. Кӗрен парӑс лагерьти чӑвашлӑх сменине лекес текенсем йышлӑ. Кунта пӗрре килнисем тепӗр ҫул та таврӑнасшӑн. Ҫавӑнпа та хӑйне евӗр конкурс та ирттерме тивет. Лагере ҫулталӑк тӑршшӗпе лайӑх вӗреннӗ, пултарулӑхӗпе палӑрнӑ ачасене йышӑнаҫҫӗ. Мана ку лагерь килӗшрӗ, юлташсем нумай тупрӑм. Эпир паян ӗнер репетици тунӑ, концерт, концерта хатӗрленӗ. Пушкӑрт, Тутар, Мари республикисенчен, Беларуҫран, Оренбург, Пенза, Самар, Сарӑтупа Чӗмпӗр облаҫӗсенчен тата Мускав хулинчен алла яхӑн чӑваш ачи килнӗ. Кӗрен парӑса килнӗренпе икӗ кун ҫеҫ иртнӗ пулин те пӗр-пӗринпе туслашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Кунта, паллах ӗнтӗ, чи пултаруллисем, чи пултаруллисем, чи хастаррисем тивӗҫеҫҫӗ ҫак лагере килсе канмашкӑн. Туслӑх тӗшши пӗрремӗш кунхинех палӑрчӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе паллашса, алла-аллӑн тытӑнса чӑваш юррисем юрларӗҫ, чӑвашла чӑваш халӑх юррисене юрларӗҫ, чӑвашла вылярӗҫ. Тата хӑйсем илсе килнӗ пултарулӑхпа паллаштарчӗҫ. Чӑваш тумӗсене тӑхӑннӑ ачасем сумлӑ хӑнасем умӗнче те хӑйсене питӗ тивӗҫлӗн тытрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи малтан кӗрен парӑсӑн ялавне ҫӳлелле ҫӗклерӗҫ. Ҫак савӑнӑҫлӑ самантран ҫӗнӗ смена пуҫланать. Тем пекех кӗтрӗмӗр сире, ҫулталӑк хушши хатӗрлентӗмӗр. Сире ҫакӑнта пурне те пӗрле пуҫтарас тесе эсир ир пуҫласа каҫчен чӗвӗл-чӗвӗл чӑваш чӗлхипе калаҫчӑр тесе тата хитререх те ҫак чӑваш чӗлхине калаҫма вӗрентӗр тесе киле кайсан вара хӑвӑрӑн халь пурӑнакан вырӑнсене кайсан аҫӑр-аннӗре Тӑвансене, кӳршӗсене, шкулти учительсене чӑваш чӗлхи мӗнле илемлӗ пулни ҫинчен, чӑваш халӑхӗн историйӗ мӗнле пуян пулни ҫинчен, чӑваш йӑли-йӗрки ӗмӗрне пӗтмен авалхи йӗркесем ҫинчен каласа парӑр. Кашни отряд хӑйӗн ятне тата девизӗпе юррине хатӗрлесе ӗлкӗрнӗ. Пирӗн ночевка! Пирӗн ҫамрӑк чунӑмра ешерет телей кӑна. Кӗрен парӑса килнӗ ачасене хурҫӑ шанчӑк пӗрлешӗве йышӑнаҫҫӗ. Ҫак йӑла ҫирӗпленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Анисия Игнатьева кунта кашни ҫул Эткер этнокультура программине ертсе пырать. Вӑл пурне те чӑваш халӑхӗн историйӗпе, культурипе тата пултарулӑхӗпе паллаштарма хавас. Смена тӑршшӗпех унпа пӗрле ачасем мастер-классене, конкурссене, викторинӑсене хутшӑнӗҫ тата Чӑваш Енри чи паллӑ та сумлӑ вырӑнсене кайса курӗҫ. Смена уҫӑлнӑ ятпа ятарлӑ концерт хатӗрленӗ. Евровидени конкурсӑн Раҫҫей тапхӑрне хутшӑннӑ Анастасия Егоркина ҫак смена лекнӗскер илемлӗ юрӑ парнелерӗ. Ачасен пичӗсенче йӑл кулӑ ҫиҫет. Лагерьти сывлӑш уҫӑ, кӑмӑл-туйӑм савӑнӑҫлӑ. Мускавра пурӑнакан Артем тепӗр хутчен кунта килме май пулнӑшӑн хӗпӗртет. Ӑна ашшӗпе амӑшӗ леҫме килнӗ, ҫав вӑхӑтрах лагерьти лару-тӑрупа паллашас тенӗ. Кӗрен парӑса Артекпа танлаштарчӗҫ вӗсем. Вот Веҫелгала Нера Петровна пире, пирӗн председатель, землячество председатель, предложить тунӑччӗ лагере каясшӑн чӑваш лагере. А вот Москвара пурӑнса питӗ мӗн скучать тӑватпӑр чӑваш енӗпе. Ҫавӑнпа эпир савӑнсах кармӑ чухне ятӑмӑр та Артема. Ӑна питӗ килӗшрӗ кунта ачисем мӗнле лайӑх вожатыйсем мӗнле. Эпир икерни пулса та, ну вӑл ун хыҫҫӑн килчӗ те и постоянно ыйтма пуҫларӗ. Хӑҫан эп ҫав лагере тепре лекеп, тепре лекеп, хӑҫан, хӑҫан ҫав лагере тепре лекеп. И кӑҫал халь Лера Петровна предложить тур те, эпир вара с удовольствием согласились, савӑнсах килтӗмӗр. Надежда Рутовӑпа пӗрле тата 50 ача ашшӗ-амӑшӗ хӗпӗртет. Вӗсен ачисем кӗске вӑхӑтра чӑвашлӑх туйӑмне ӑша хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов.